Мінекей осы Алматы қаласында Алатау театрының сахнасында бар қазаққа ән салдырған Шәмші спектаклінің қойылымы болды. Сол қойылымда мінекей өнер көрсеткен осы қарындасым Ақниет. Ақниет қарындасыма мыңда бір алғыс, осы дүниеге алып келген Өркен мен Нағима атанасына мыңда бір алғысымызды айтамыз. Бүгін осы түсте де жақсы қойылым болды. Мұхтар әуезовтің жетім әңгімесі желісі бойынша сол спектакльде қойылымда да өнер көрсетіп жатты. Мінекей тағы да осы қарындасым бар, осы екі қарындасыма мыңда бір алғыс. Осындай өркендерің өсе берсін, сахнаның төрінен көріне беріңдер, тек биіктен көріне беріңдер. Мыңда бір алғыс. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Рахмет сізге.